Pokoknya jangan lupa subscribe di channel Andika TV ya. Mantap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Andika TV dimanapun Anda berada, kesempatan siang ini saya lagi melintas di sebuah jalan. Ini jalan yang paling ditakuti atau paling angker, paling mistis di Pulau Jawa, yaitu Jalan Alas Roban. Jalan Alas Roban ini sudah terkenal di segala penjuru. Jalankan malam, siang saja kita kalau melintas ini bulu kiduk terasa merinding ini ya. Ini perjalanan dari Jawa Tengah menuju ke Jawa Timur. Inilah potret Alas Roban yang terkenal angker di siang hari ini ya. Dan kanan kiri ini masih hutan, pohon-pohon besar, masih terasa alas gong lewang-lewong. Adapun cerita dari Alas Roban yang sangat terkenal dan fenomenal ini, baik malam maupun siang. Zaman dulu Alas Roban ini dibangun memakan korban yang banyak, sehingga aura mistiknya itu masih kental sampai sekarang. Sebelum melintas di perjalanan ini, jika sudah kemalaman, banyak yang wah, ngeri guys, ngeri. Banyak yang menyarankan lewat jalur lain ataupun lebih baik bermalam daripada melintas jalur ini, karena jalan ini tikungannya sangat tajam, ekstrim, sepi. Bahkan jalan Alas Roban ini terkenal istana mistis Pulau Jawa. Dihimpun dari cerita yang melintas di seputar Alas Roban ini. Ada seseorang malam hari nekat melintas di Alas Roban ini. Di pertengahan Alas Roban ini mereka menjumpai sebuah warung. Karena mereka rombongan itu lapar, jadi berhenti di warung di pertengahan jalan Alas Roban ini. Tanpa tidak disadari mereka pun makan dengan lahap karena perjalanan jauh ini sangat terasa lapar. Dan setelah meneruskan perjalanan, sehabis melintas di Alas Roban ini, mereka bertemu seseorang dan sempat bercerita perjalanannya sangat jauh dan ekstrim.
juga pernah berkata atau bercerita bahwa pernah makan di tengah tadi perjalanan, sempat perut terasa lapar, beli makanan di warung tengah-tengah Alas Roban, padahal di Alas Roban itu tidak ada warung. Adapun video-video ini yang muncul suara-suara aneh, bahkan antara sengaja dan tidak sengaja. Ini sengaja saya rekam. Entah muncul apa saja suara yang ada di video ini. Infonya bahwa setiap merekam di sebuah video tempat ini, itu banyak sekali muncul suara aneh. Padahal ini di siang bolong. Ini sengaja saya nekat dengan teman saya lewat yang namanya jalur Alas Roban, alas yang terkenal angker di Pulau Jawa atau terkenal sengit, alas Gung Lewang-Lewung. Tetapi niat saya baik, saya hanya melintas dan ingin rasa tahu, saya penasaran dengan bagaimana keadaan Alas Roban atau suasananya bagaimana. Bahkan pula di Alas Roban ini perjalanan banyak sekali cerita-cerita yang lain. Seperti ketemu beberapa binatang seperti monyet yang banyak. Dan infonya bila ada monyet itu turun dari sebuah pohon beringin putih, itu tanda berbahaya. Jadi kita kalau melintas di seputar jalan ini harus hati-hati. Selain tikungannya tajam, ini banyak sekali jalan ini memakan korban, baik nyata maupun gak nyata. Ini mobil gak kenapa-napa, tiba-tiba bergerak atau bergoyang-goyang sendiri. Tapi tidak saya hiraukan dengan teman saya. Padahal ini jalurnya bagus, tapi di mobil itu terasa seperti ada yang menggerakkan. Tapi batin saya selalu, niat saya baik. Saya hanya melintas dan ingin mengerti jalur lika-liku Alas Roban ini. Di Alas Roban ini saya pesan jangan sekali-kali kencing sembarangan atau istilah Jawa niku menjelek-jelekkan atau meremehkan, karena alas ini sangat terkenal mistis dan angker. Tidak boleh dibuat guyon atau tidak boleh sembrono. Jika dilihat dari mata batin, Alas Roban ini, pertengahan ini adalah istana dari alam gaib. Ini sengaja saya rekomendasi saya membuat video di siang hari karena malam hari ini terasa angker. Mungkin para teman-teman akan merasa merinding bila saya videokan di malam hari. Oleh sebab itu saya videokan di siang hari. Siang hari ini saja bulu saya katanya merinding. Bahkan mobil-mobil ini sempat gerak-gerak sendiri. Ini tidak berani kencang karena posisi mobil itu tidak ada jalan, melintas jalannya bagus, tapi tiba-tiba terasa kayak ada yang menggoyang-goyangkan. Bahkan di telinga saya ini muncul suara-suara aneh seperti saya itu melintas di sebuah kampung. Padahal di sini tidak ada kampung di pinggir jalan.
yang saya alami ini di video ini seakan-akan saya ini melintas jalan di dalam kampung. Jadi suara-suara yang ada di perkampungan itu kayak muncul di video saya ini, bahkan di telinga saya. Mungkin ini kerekam ya, cuma teman saya suruh saya diam, tidak usah kita membahas yang tidak-tidak. Ini yang saya alami benar-benar real. Dan ini hidung saya juga mencium aroma-aroma seperti sejenis kayak orang masak. Bahkan ini suara-suara, benar-benar suara-suara yang ada seakan-akan kita itu melintas di tengah-tengah desa atau kampung. Padahal kita lihat kanan kiri ini ada, semuanya adalah hutan. Ini buduk kiri saya merinding banget ini. Nah ini terasa, ini padahal jalannya halus, tapi mobil ini terasa mobat mabit, seakan-akan ada goncangan atau ada jalan yang jeglong, padahal ini jalannya mulus. Bisa kita lihat kanan kiri ini sebenarnya di kanan jalan itu ada orang berdiri, entah itu orang apa tidak, tapi itu kelihatan di perlihatan saya, ada orang berdiri di pinggir jalan. Nah ini ada orang juga yang awe-awe tangannya awe-awe, kayak seakan-akan mau nebeng ini ya, tapi badan saya ini bukan orang kayaknya. Nah ini ada anak kecil di pinggir jalan itu. Kalau kita pikir logika, ini nggak mungkin di pinggir jalan ini ada anak kecil. Nah ini ada warung loh, ada warung, ini ada kayak seperti orang di depan warungnya. Padahal dari cerita orang sebelum masuk ini tidak ada warung di tempat ini. Itu tadi ada warung kayak seperti warung makan. Entah itu benar atau tidak. Di penglihatan saya itu ada sebuah warung di pinggir jalan. Nah ini ada suara-suara aneh terekam terdengar di kuping saya ini. Entah suara yang terdengar di telinga saya ini masuk dalam video atau tidak, tapi yang terasa di kuping saya ini jelas banget. Yaitu ada anak kecil lagi, ada 2 itu ya.